Noj qab nyob zoo ib tsoom me phooj ywg cov Hmoob thiab tsuas, hnub no yog lub 9 hli ntuj tim 26 yam tsaus ntuj 2024. Kuv Vam Kuj Txawj Yig yuav los tham ib sob lus piav txog ntuj nrag lus thiab muaj tej niam tej txiv tej nom tej tswv cov lus coj los tso xam nrog rau cov tub tshaj tsheeb tub ntxhais tshaj tshu cov lus huab lus cua, cov lus coj los tshaj tawm. Raws li peb nyob rau lub neej tiam no, nws muaj teeb meem loj heev. Lub neej tom ntej no yog hais tias kho tsis tau cov laj txheej uas coj teb coj chaw, xaiv tsis tau ib co nom zoo los coj tus laj txheej los yog ib tug neeg muaj zoo hwj chim yuav los coj lub teb chaws ces ntshe peb lub noob neej no yuav puas tsuaj mus zuj zus. Qhov ntawm no kuv yeej pom hais tias txoj kev txawj ntse ntawm lub ntiaj teb thaum ho muab txawj ntse dhau lawm zoo li rov qab ruam, rov qab hais lus tsis zoo lawm, rov qab los coj tsis tau tus txheej txheem mus ua neej, vim sawv daws tsis muab teem tseg, sawv daws hais raws li ntawm lub qhov ncauj xav xwb. Raws li cov kev xaiv tsa nom tswv nyob hauv peb lub teb chaws Amelikas no, mas kuv muab tham rau nej hais tias peb muaj ntau ntau hom neeg nyob hauv lub qab ntuj khwb ntawm no los nyob hauv lub teb chaws Amelikas, tiam sis nws muaj ob pab neeg uas thiaj li muaj feem yuav los mus ua tau nom tau tswv thiab thiaj li yuav muaj peev xwm yuav los mus ua nom ua tswv xwb. Mas tam sim no mas peb mloog raws li cov xov nyob hauv ntiaj teb thiab cov xov xwm raws hauv zej hauv zos hauv teb hauv chaw no mas zoo li nws tsis muaj kev tawm. Nyob li uas ob phav kas moos, phav ib yog Democrat, phav ob yog Republican. Ob phav no mas koj qhuas koj phav zoo, kuv qhuas kuv phav zoo. Tab sis phav uas Democrat no mas lawv hais raws li kev cai li choj, kev tswj tej kav chaw, kev los tswj lub teb lub chaw, neeg ntiaj teb ntsia ntsoov ua seb yuav ua li cas lub ntiaj teb thiaj yuav noj tau nyob tau. Ho nyob li phav Republican lawv tus thawj neeg ntawd mas nws los hais lus raws nws siab xav, nws hais raws li qhov nws lub siab nyiam, nws hais kev ntxub ntxaug, nws hais kev saib tsis taus neeg, nws tshuab muj tsis txos neeg lub siab ntsws. Nws muab txoj cai, nws yuav muab txoj cai hloov mus li nws siab nyiam siab xav li teb chaws uas koom sam. Tiam sis teb chaws koom sam no mas nws yuav vam meej tsis tau. Lub teb chaws ntawd vim hais tias tos nws vam meej tsis tau mas nws cia uas nim no nom tswv tswj xwb, nws tsis cia pej xeem los phav tha nas los mus xab xam lub teb chaws. Yog peb sab teb chaws uas nim no ywj pheej no mas yog tso rau niam txiv pej xeem uas cov qhib txoj kev lag luam, kev coj noj coj ua. Mas yog nej tus twg los mus xaiv nom xaiv tswv, nej mus xaiv rau sab uas neeg hais lus twm xeeb, hais lus li nws nyiam xwb mas nws mus tsis tau. Mas kom peb cov pej xeem yuav tsum ntse, rau qhov lub teb chaws no mas luag cia pej xeem ua cov thawj, pej xeem ua cov xaiv. Thaum yog pej xeem paub hais tias txoj kev ntshaw ntawm pej xeem yog txiaj lag kev luam, kev noj kev haus, kev nyob, kev ywj pheej, kev tim lij, peb yuav tsum xaiv tus nom uas nws muaj qhov independent, qhov tim lij dua, tiam sis nws yuav tim lij mus rau tuam cuab tuam tsoom, nws hais rau sawv daws siv tau thiaj li yuav vam meej. Ho nej muab xaiv rau tus neeg uas nws hais raws qee pab neeg uas nws nyiam xwb, nws hais raws li nws lub siab xav xwb, nws yuav tsis pub cov neeg taaj laub taaj ntees tuaj nyob teb chaws no, nws yuav muab sawv daws rau txim li ub li no. Tus neeg no es nej tseem yuav mus xaiv dab tsi thiab? Tus no nej xaiv ces yog nej rov qab muab nej rau txim. Nej yuav tsum tau paub hais tias nyob hauv ntiaj teb no nws muaj rooj tsuas kab, muaj ob yam loj loj, yam ib yog nim no kev cai ntseeg. Yam kev cai ntseeg no mas tso ywj siab rau sawv daws, koj yuav ntseeg dab tsi los nyob ntawm koj xav ntseeg, koj tus ntsuj plig nyiam yam twg koj ntseeg yam ntawd. Qhov no nyob lub teb chaws Amelikas no nws ywj pheej tshaj plaws qhov no na, qhov no yog qhov ib qhov uas tau kev ywj pheej loj heev. Qhov thib ob yog kev nom kev tswv, tsuas kab teeb tiv, kev cai lij choj, kav lub teb lub chaw, muab ncaj ncees rau sawv daws. Qhov no yog qhov uas sawv daws muaj cai sib hais, muaj cai sib foob, muaj cai sib kho, muaj cai hloov. Zoo tshaj plaws nyob hauv lub teb chaws no, tos lub teb chaws Amelikas no tau ua ib lub teb chaws tswv ntuj, tiam sis nws tseem tsis tau muaj peev xwm tshaj qhov uas nws yuav ua tau tswv ntuj thiab. Vim hais tias txhua txhua lub teb chaws nyias muaj nyias ib co cai los tswj nyias lub teb chaws. Tiam sis los rau peb paub hais tias xyoo no los mas tam sim no cov neeg txawv teb chaws, cov teb chaws me mas xav yuav Amelikas los ua tswv kav teb chaws. Vim hais tias Amelikas teb chaws xes li, xis xes li phaj coj ywj pheej tshaj lawm. Ho nyob li teb chaws communist no nws tsis muaj ywj pheej, nws muaj kev tswj kev uas quab yuam lwg noj lwg haus tom qab, nws ib txhais tes mus plhws luag taub hau, ib txhais tes xais luag qhov quav. Qhov ntawm no kom peb cov Hmoob paub hais tias peb los txog rau lub teb chaws vam vam meej no, peb yuav tsum tau nrog lawv tho txoj kev kom tshab, tho txoj kev kom dav, sab kev ywj pheej, kev tim lij, kev nruab nrab ntug. Peb cov neeg kawm ntawv, tub txawj ntxhais ntse kawm ntawv siab tab sis mas muaj sawv daws tsuas kawm los tiv thaiv sawv daws txoj kev nrhiav noj nrhiav haus nyob hauv lub cuab yig xwb. Sawv daws tsis tau muaj ib co neeg yuav los kawm los kho cov cai kav lub ntiaj teb, los kav tib neeg uas nyob hauv lub teb chaws Amelikas no. Yog li no mas ua mus ua tuaj mas sawv daws rov qab ruam, sawv daws tsis muaj cov ntse uas yuav los xam hais tias lub teb chaws no yog nim no teb chaws ywj pheej, mas peb yuav tsum los tsim cov cai ywj pheej. Txhua txhua yam cai nyob hauv lub teb chaws no mas peb yuav tsum tau los kho dua. Peb kho no mas kho raws neeg siab nyiam, kho raws feem coob pom zoo, kho raws li sawv daws pom tias muaj kev thaj yeeb, kev tim lij nruab nrab ntug. Qhov no mas tam sim no peb los xaiv nom no muaj ob tug, muaj ib txhia neeg nws tseem tsis paub tus nom tseeb hais tias tus nom twg yog tuav coj cai. Lawv phav Democrat yog phav tuav cai, ib nrab tseem mus tias phav no yuav ua communist, cov no yog tsis tau xwv xam txog tus laj kam. Ib nrab tseem tias nim no phav Republican mas yuav yog phav zoo. Phav no twb muab xaiv neeg ne, nug tus thawj ne, cov pej xeem mas lawv tseem coj txoj cai ywj pheej os. Tiam sis tus thawj los mus hais lus quab yuam, los mus hais lus saib tsis taus ib co neeg. Yog li ntawd sab dej ua ntu sab neeg ua plhu. Yog li no nej twb tsis paub txog qhov no nej tseem mus, ib nrab tseem yuav mus hais tias pov rau pab ntawd. Kuv muab tham rau saum no tso plhuav rau nej mloog hais tias nej yuav tau ntse nej tus kheej, nej yuav tau paub nej hais tias tus twg hais raws li nom tswv tsoom fwv txoj kev cai li choj kev tswj teb kav chaw, tus ntawd hais mas thiaj yuav kav tau lub teb chaws. Ho tus twg hais tsis back on the constitution, tsis hais raws li tsab cai kev cai li choj mas tus ntawd mas ua tsis tau. Ua li no mas nws yuav quab yuam neeg. Mas yog li no mas kom peb paub txog hais tias peb ua neej nyob, tus neeg twg yog tus neeg hais ncaj ncees rau sawv daws mas hais lus tsis pub kom raug neeg, hais kom lus xoob thuav mus rau tuam cuab thiab tuam tsoom mloog sawv daws pom, sawv daws lub siab nyab xeeb, lub plawv no, nim no luag hais tias kom thiaj li uas nim no thim xav tau hais tias luag muaj li Hmoob hais txiv xaiv uas lub siab nyab xeeb lub plawv nyab zaj mas thiaj yog. Mas tam sim no peb muab cov no coj los tham, nej nco ntsoov os, peb cov pej xeem Hmoob los pej xeem lwm haiv neeg os, nco ntsoov peb yuav tau mus xaiv nom. Peb tsis txhob hais tias peb tso siab cia luag xaiv xwb os, peb tseem nyob qhov ruam ruam li os. Peb nyob teb chaws npab noj peb tias tej no tsis txog yus thib os, txog nom tswv thib xwb, nom tswv ua nom tswv. Tsis yog. Tam sim no koj muaj xiv xes li phaj, koj muaj pab xa thib pab tais, koj muaj kev ywj pheej, koj yuav tsum mus xaiv tus koj nyiam, koj yuav tsum mus xaiv tus hais lus raug rau koj sab. Mas yog li no mas muab sob no coj los qhia peb tias kev xaiv nom los yuav txog na, kom peb cov niam txiv, cov niam tsev txiv tsev uas nyias muaj nyias ib zig neej los nyias muaj nyias ib qho uas nim no tswj ntawm nyias txoj kev noj kev haus ntawm nyias lub neej yuav tau mus xaiv nom. Yuav tau mus xaiv nom, yuav tau mus pov npav, cov niam txiv los yuav tau mus, cov tub ntxhais hluas los yuav tau mus. Kuv paub hais tias peb tsev Hmoob yog ib tsev Hmoob tsis tau paub xaiv nom xaiv tswv. Nej muab ntsia li ob phav kas moos loj no na, phav twg yog luag tuaj xaiv nom xaiv tswv, luag tuaj tias nqaj ntxoog ntxaws ntuj mas nim no tsaus nti ib tog tuaj. Luag tuaj uas nim no tsa paib tuaj tsa hais lus mas qw mas luag tias cuag li ntuj yuav pob ib sab tuaj. Tsis hais phav Democrat, tsis hais phav Republican, peb cov Hmoob thaum peb nyob qhov twg los peb tsa tsis tau laj txheej coj noj coj ua, tsa tsis tau kev nom kev tswv, peb tsis paub nom los tsis paub pej xeem, pej xeem los tsis paub nom. Ces peb tsuas lam ua yeb xwb, peb ua nyuj twm sib ib pus xwb. Peb tsis paub hais tias txoj kev vam meej los ntawm kev sib koom siab, kev vam meej los ntawm kev koom tes, kev vam meej los ntawm kev sib haum xeeb, kev ua neej nyob, peb yuav tsum tau paub qhov no. Ces peb cov neeg no peb yuav tsum muab ua ib co mus rau fab kev lag luam, ib co mus fab kev siv sim qias. Sim qias no ces yog kas moos politics, politics. Sim qias no yog siv tswv yim los ua neej, siv tswv yim los sib coj noj coj ua. Lag luam no nws kuj muaj politics nyob hauv thiab tab sis nws tsuas yog ua politics economy xwb. Ces peb cov Hmoob yuav tau paub txog qhov no. Nyob hnub nim no nej muab xav hais tias nej yuav ua li cas, peb yuav tau mus nrog luag xaiv nom xaiv tswv, peb yuav tau nrog nyob ua pab ua pawg los tiv thaiv peb lub neej peb txoj sia. Thaum koj pom sawv daws nyias rov qab hu nyias xub ntiag, koj yuav tsum hu no koj xub ntiag, luag hu luag xub ntiag, kom koj coob txaus koj, luag coob txaus luag, es koj saib kuv los vij vaj, kuv saib los koj puas tau, es thiaj li tsis muaj sib ntaus sib nrig. Thaum koj coob txaus lawm kuv los ntshai koj, koj ntshai kuv. Ho yog koj zoo li nim no nyuag ntseeb xwb ces luag yeej tsis ntshai koj li os. Niaj hnub nim no mas tsuas kab nkaus xwb na, tsuas kab teeb tiv. Peb yog neej nyob muaj ob yam, yam ib yog kev teev hawm los pov puag koj lub hwj chim, pov puag koj tus ntsuj plig, pov puag kev noj qab nyob zoo. Yog kev teev hawm, kev noj nco ntsoov teev haus nco ntsoov tiam, noj nco ntsoov npws haus nco ntsoov lais. Qhov no yog ib qho ua rau peb tus ntsuj plig thiab peb lub siab tau kev nyob. Ho kev nom kev tswv, kev noj kev haus yog kev nom kev tswv. Nom tswv no yog saib rau sab uas kev muaj plaub muaj ntug, kev muaj plaub ntug dub. Cov no peb yuav tau los nyob rau qhov nruab nrab, peb yuav tau los nyob ze kom peb txhob mus raug rau tej yam xwm txheej hnyav hnyav uas peb hnov es tej neeg uas raug no. Cov neeg raug cov xwm txheej hnyav hnyav no yog cov neeg tsis npuab nom tsis npuab tswv, tsis npuab uas nim no niam txiv pej xeem. Nws nyob nws ib leeg nws khwv tau noj, nws muag npab muag tes tau noj ces nws hais tias yog yus yeej tsis kiaj khoob dab tsi li, yus niaj hnub khwv kom yus tau nyiaj, yus tau nyiaj ntau, yus yuav vaj tsev zoo, yus nyob vaj tsev zoo, yus tau noj tau haus. Tab sis thaum nws tsis muaj neeg nrog nws sab laj, tsis muaj neeg nrog ua chaw sab laj tuam nws ib tsaug taw, nws yuam kev tuaj lawm, nws yuam kev nws muab nws txoj sia mus pauv. Thaum zoo li no mas peb nco ntsoov os, cov niam txiv txij nkawm uas sib tua, cov me tub me nyuam sib tua los tib yam, ho cov me nyuam ho nyias rov qab tua nyias tus kheej los txawm yog tsis muaj kev uas sib hais hauv vaj hauv tsev, tsis muaj sib kho, tsis muaj neeg ua zoo nrhiav tus cawm seej los nyob ze koj. Mas peb ua neej no mas tsis tas li ntawd, qhov thib ob peb cov neeg tuag tuag qhov sib ntaus sib tua thiab qhov noj yeeb noj tshuaj, dhia zeb dhia cav tuag no mas yog muaj tus vij. Tus vij tus swv no los aiv tim rau hauv lawm ces yog koj tsis teev dab teev qhua, koj tsis teev poj koob yawm txwv, koj tsis teev koj tus cawm seej los pov puag koj ces koj cov neeg xav phem phem. Nws xav ib yam 20 ceem ces nws xav ces xav tsawg hnub los nws xav nws zaj ntawd ces nws twm kev tsis muaj kev tawm ces nws yuav tsum mus tua nws tuag lauj, nws yuav mus dhia dej tua lauj, nws yuav mus noj yeeb noj tshuaj tua lauj, rov muab phom tua nws lauj. Cov no yog los raug vij raug swv, raug vij dub vij doog vij dab vij npog. Yog li no peb ua neej nyob peb thiaj li ib xyoos twg yuav tsum quas vij quas swv. Quas vij quas swv ntawd yog noj tsiab peb caug. Noj tsiab peb caug ua lub koob tsheej, noj tsiab peb caug ntawd npws poj npws yawm, noj ua kev zoo siab, noj ua kev sib cawm, noj ua kev los sib pab rau txoj sia kom muaj kev cia siab hais tias ua neej nyob muaj kev cia siab thiab muaj kev cia sau, noj dua lwm hnub thiab rov noj dua lwm zaus. Qhov ntawd yog qhov kev cia siab. Nyob li niaj hnub nim no lub Christmas no los nws yog ib lub zoo zoo rau cov neeg ntseeg hais tias yog peb txog Christmas mas peb yuav tsum tau muab khoom sib pub, yog ib qho ua rau peb tau cia siab. Ho nyob li txawm yog cov holiday los yog cov koob tsheej uas caiv hnub caiv hli ntawd mas nws zoo rau qhov peb noj ib pluag mov quas niaj quas xyoo, noj ib pluag mov txhawb koob hmoov, txhawb dag txhawb zog. Mas cov kev teev hawm thiab kev ntseeg no mas yog ib co tseem ceeb tshaj plaws rau peb kawm. Mas peb txhua txhua tus niam tsev txiv tsev, peb txhua txhua tus tib neeg, yog koj loj hlob paub tab lawm koj yuav tsum muaj kev cia siab rau tej kev ntseeg, cia siab rau kev teev hawm, kev ua koob tsheej, kev noj kev haus. Mas hais rau peb cov Hmoob hais tias peb tseem tsis tau tau YouTube, peb tsis tau tau swm rau tej kev ua koob tsheej thiab kev coj noj coj ua. Nyob li nim no peb lub peb caug peb los ua ib khab nab kas mas kas coj los tshawb hais tias yuav tsum coj los noj ua ib lub kom tseem tseem ceeb. Muaj ib qee lub xeev twb tsis sau ntawv tuaj teb peb, qee lub xeev twb tsis tawm suab tuaj. Lawv tseem xyov lawv xav lawv li cas, tej zaum lawv twb tsis paub hais tias lub ntawd yog lub uas nim no yuav qaws tau yus haiv neeg los nyob sib ze thiab los nyob kom muaj meej mom muaj koob meej. Yog li no mas peb yuav tsum los tsa cov koom txoos nyob thoob plaws lub teb chaws Amelikas no, li luag teb chaws no luag tsa koom txoos. Mas cov koom txoos no mas cov thawj coj yuav tau los kawm, yuav kawm ua kev ua neeg zoo, los kawm ua kev neeg txawj ntse, los kawm ua kev neeg siab zoo siab dawb, los paub coj noj coj ua, paub nthe paub hais thiab paub lim luj lim tshau cov phem pov tseg cia cov zoo nyob coj los ua kev teev hawm, kev ntseeg nyob rau hauv yus txoj sia. pov puag yus lub siab lub ntsws kom loj hlob. Niam txiv kwv tij neej tsa, sob lus no nws muab tawm ob lub ntsiab lus, ib lub ntsiab lus yog hais txog kev xaiv nom xaiv tswv, peb yuav tau mus nrog luag xaiv. Peb yuav tsum xaiv tus peb nyiam, peb tsum xaiv tus uas peb paub hais tias nws yuav los tuav tau lub teb chaws no kom txhob muaj teeb meem. Nej puas paub hais tias thaum los xaiv nom no cov txawv teb chaws, teb chaws sab nraud lawv cia siab hais tias Amelikas xaiv tau tus nom zoo ces lawv yuav muaj kev lag luam zoo thiab lawv yuav muaj kev tim lij. Ho yog xaiv tau tus neeg tsis zoo ces lawv yuav tau kev tu ncua kev pab. Piv xam li hais tias Ukraine no nws lub teb chaws tab tom raug neeg rhuav tshem, Soviet rhuav tshem, nws cuaj thov kaum thov kom cov teb chaws nim no phab npab los yog cov teb chaws koom txoos koom haiv no los pab. Tiam sis muaj tej lub teb chaws lawv muaj 195 los 196 lub teb chaws no, muaj ib txhia lawv lam ua cov teb chaws sib koom xwb tab sis lawv tsis muaj zoo nom zoo tswv. Lawv thaum yuav los mus tawm suab tawm lus uas los mus xaiv ib co lus zoo coj los coj kav lub teb chaws no, lawv ib co twb tsis paub hais tias yuav tuaj rau seem twg. Thaum koj tsis paub hais tias yuav tuaj rau seem twg ces koj los mus tuaj rau seem coob. Seem coob pom zoo ces koj yuav tsum tsa tes rau seem coob, mas koj thiaj yog cov neeg paub hais tias o seem coob no yog seem sawv daws cia siab. Mas kev xaiv nom xaiv tswv, kev tawm suab tawm ncauj tawm lus mas yog koj xyuas ntawm seem coob xwb os. Seem coob pom zoo ces yuav seem ntawd yog seem yuav kav noj kav haus na. Niam txiv kwv tij neej tsa, qhov no yog ib qho tseem ceeb. Qhov thib ob yog kev teev hawm, kev ntseeg pov puag yus tus ntsuj plig. Yog yus paub hais tias lub teb chaws no muaj vij muaj sw, muaj vij dab vij npog, vij ua tsov sw ua rog, vij uas toj pob peg nphau toj pob peg nchuav lawm, yus yuav tsum tau rov qab los teev poj koob yawm txwv los teev tus kev ntseeg no coj los pov puag yus txoj sia. Vim cov dab ntuj dab teb, cov dab roob dab hav no muaj zog tshaj, cov dab huab dab cua no muaj zog tshaj, cov dab pem ntuj no, pem teb no muaj zog tshaj. Yog koj teev cov no thiab koj teev rau koj poj koob yawm txwv ces muaj tus cawm seej. Tus cawm seej no yuav los pov puag yus tej niam txiv kom txhob sib cav sib ceg thiab txhob sib ntaus sib tua, kom tej me tub me nyuam mloog lus mloog hais. Peb qhov ua neeb los kho vaj kho tsev, ua neeb los mus tuav tseev rau ib tug neeg kom nws tus ntsuj plig tau kev noj qab nyob zoo, yog ib qho zoo. Niaj hnub nim no peb cov tub cov ntxhais cov tub cov nyab yuav tau vaj tse zoo, tsis paub teev dab teev qhua rau los zov koj lub vaj lub tsev. Koj yuav tsum paub nim no dab niam dab txiv tseem ceeb, koj paub dab vaj dab tsev tseem ceeb, koj paub dab teb dab chaw tseem ceeb. Koj yuav tsum muaj fab no los fab teev ntseeg no coj los mus pov puag koj tsev neeg cov ntsuj plig, pov puag koj txoj koob txoj hmoo, pov puag koj lub hwj chim ua neej. Mas kuv hais rau nej sawv daws hais tias kom nej nco ntsoov qhov no, nej thiaj ua tau neej. Ib qho yog tseem fwv txoj cai, hwm nom tswv txoj cai. Qhov ob yog teev kev ntseeg, kev ntseeg dab ntseeg qhua. Dab tsi los koj yuav nyiam teev, dab tsi los kav liam koj, koj teev kom koj lub siab kaj, koj muaj qhov cia siab, muaj qhov cia sau, koj ua neej nyob koj thiaj li tsis rhuav tshem koj txoj sia nyiaj sia kub. Qhov no mas hais rau peb cov neeg sawv daws muaj kev ploj kev tuag no ntau no mas vim muaj vij muaj sw los aiv ncho li tej pa taws pa huab pa cua no aiv rau neeg. Cov vij sw no nws muaj zog npaum li no, yog peb tsis paub qhov no ces peb thiaj li ua muaj teeb meem na. Mas kuv hais rau nej sawv daws hais tias peb yuav tsum los tsim tsa cov niam neeb txiv neeb no kom paub tab ua dab ua qhua los ua kom raws kev raws cai, ua kom raws muaj lub txhooj. Ho cov txiv muam txiv pais tub txawg tub hno xaiv txiv muam txiv lus tub txawg tub ntxuv no, nws yuav tsum ua kom noj roj hais lus loj noj ntsev hais lus khev, hais lus kom yog lus, ua dab tsi ua kom yog kom teb chaws siv tau koom tau. Mas tsis yog peb lam tau lam ua es nim no coj los ua lag ua luam noj, tsis yog li ntawd. Ua pov puag peb txoj sia, pov puag peb lub hwj chim, peb txoj koob txoj hmoov ua neej. Cov me niam txiv kwv tij neej tsa, nej los mloog kuv tshooj ntawm no yuav pab tau nej ntau ntau, tsis yog tshooj dag tshooj tiag tiag. Nej muab cov lus dag lus tiag coj los piv rau kuv qhov, nej muab coj mus piv mus rau tod, nej muab xav tias cov lus no yog cov lus los qhia kiag lub ntsiab lus rau nej ua neej. Mas vam thiab cia siab hais tias nej mloog pab taus tes. Kuv ntsia nej tsis tshua taus tes, mas yog qhov tsis taus tes ntawd mas yog nej tsis nkag siab hais tias cov lus zoo no koj yuav tsum tsa ntiv tes xoo rau. Tsis yog tsa kom tau nyiaj rau tus ntawd, tsa kom tau ntiv tes xoo rau, kom neeg tuaj saib coob neeg tias, Ub, cov lus no zoo as, zoo. Nej mloog ib zaug ob zaug, kuv muaj ib tug tub neej tsa nws hais tias, Koj cov lus no zoo heev, kuv mloog ob lwm kuv thiaj li nkag siab. Ho lwm tej lus, tej lus dog dig, tej lus sib daj sib deev, tej lus sib cav sib ceg mas tsis tas mus mloog. Mus mloog ntau yuav tau xyob txhiaj, yuav tau pem hwv, yuav tau vij tau swv, tau kev phem los rau yus. Yus mloog cov lus zoo mas yog cov lus los mus ua ib lub pov haum, pov puag rau yus txoj sia, pov puag rau yus cov lus koob lus hmoov ua rau neej zoo. Niam txiv kwv tij neej tsa, nej mloog kuv cov lus no yog ib co lus tsis yog lus ntxeev ntxias, tiam sis lus poj coj noj yawm coj ua, poj rhawv kab yawm rhawv kev, poj koob yawm txwv ib txhis coj ib txhis ua los mus. Txoj kab txoj lw no yog txoj uas luag tias ntuj tsim teb raug, peb yuav tsum ua raws li Yawm Saub qhia, ua raws li Yawm Saub phum los mus, peb thiaj li tau txoj kev teev hawm los mus pov puag peb cov ntsuj plig, peb cov ntsuj duab ntsuj hlauv thiaj li tsis tsawv thiab tsis muaj mob muaj nkeeg. Ua tsaug ntau ntau. Thaum twg nej npau suav phem lawm ces yog nej tus ntsuj plig tsis tau kev tau zoo nyob lawm. Ua tsaug ntau ntau na.